Cherita Bebalas Langkau Umai Tusun Ke 159. Aa nya meh. Tudah endu kitai iya nya endu dara inya. Udah ke ninga utai ke. Dipadah ke tudah ngelingkung nya tadi, bisi nyamai, bisi lantang mega ati iya, bisi lantang mimin. Laban ku menyadi ngelingkung nya tadi, dia deh pengawa sida iya di Batu Abau malam nya. Kira ke mujur pia ku ngelingkung ti enda salah mujur nya. Laban baju nya udah bisi udah kena panchal bulan. Taja semua utai nyedia mayuh endal penyelai malam nya tadi. Dia deh mujur pengawa sida iya pia ku tudah ngelingkung. Pengawa sida iya mega mujur. Semua pengawa sida malam nya lurus ketegal ngelingkung mega. Enti enda ngelingkung, enda ari ngelingkung, engka enda sida iya nemu bekeni chara ka ngangau ke bulan. Amat nyelai udu mega utai di Batu Abau, ngai bebadu mega sida iya ngumbai utai nyedia chukup nyelai. Laban kati-kati bulan tau tak nadai. Laban di menua sida ai tadi terang endal panjal bulan ku cherita. Nya meh sida iya sama bela ngapu. Udah ke ninga ngelingkung madah semua utai tu nadai bukai nang sigi ari aki Ajin magang. Enti enda. Aki Ajin tauka aki Geringu tu enda kia. Enda bebai ke utai, enda bebai ke berau kuning di Batu Abau. Engka nadai utai ke nanggul, utai ke nekul sida iya tadi pia deh ku jaku. Baka tudah ngelingkung mega chukup tekenyit ngelingkung lebuh iya. Meda utai bisi ayan lemai nya tadi, lebuh ke Ajin tu benung deka mulai kediri ari Batu Abau. Ku cherita, semina ngelingkung aja. Ngelingkung aja udah bisi meda utai nya tauka ulih meda utai nya tadi. Utai ke bisi ngayan kediri di tuchung Bukit Kana. Ti pelaba ke menyadi kitai ngelingkung utai nya enti enda salah. Engka antu gerasi ku ngelingkung ke bisi ngayan kediri di tujung Bukit Kana iya ke ulih dipeda iya. Tang taja pia ngelingkung sigi amat enda nusi ngagai orang bukai. Nadai mega iya madah ngagai aki Bujang Melang Puntul Iku laban utai ke dipeda iya ku cherita amat jauh. Bukit Kana jauh ari Batu Abau. Dipeda iya aja nya baka antu gerasi. Nya alai ngelingkung ngai madah ngagai orang bukai laban nya utai ke dipelaba ke iya aja. Iya enda nemu. Utai nya amat antu gerasi tauka enda. Tambah mega bala ke bukai tauka sida aki Bujang Belang sama nadai madah bisi meda utai. Nadai mega bisi meda utai ke bisi ayan di Bukit Kana. Nya alai ngelingkung mutuska ati iya enda nusi ngagai orang bukai. Aa nya meh. Meda utai ke baka nya, dia deh tudah dari nya madah kediri deka ngabas wai iya empikap ngabas enda lama. Ku tudah dari nya pejalai iya. Ka nganjung ke empikap tu pemakai. Laban iya ari tadi lalu bedau nganjung pemakai ngagai empikap. Nagang meh sida tujuh ni kena nagang enda ngasuh sida iya dari nya tu kin enggai ke tetemu kaki ajin. Laban, ku aki Bujang Belang Puntul Iku mega suah endal aki Bujang Belang tu tadi mesan madah anang sekali-kali ngagai menua sida aki Ajin dulu. Laban ku aki Bujang Belang, aki Ajin tauka aki Geringu nadai chara bukai. Aki Ajin iya nadai chara bukai, iya sigi deka ngiga inya. Ajin sigi deka munuh uchu iya inya. Laban nya aja ke diatu chara ke bisi enti ka nyelara empikap ngambika empikap enda jadi enggau uchu iya inya. Ngambika seduai nya enda ulih begulai enda ulih jadi. Enti enda enggau munuh dari inya dulu. Dia empikap deka dambi sida iya malam pegila. Empikap endang sigi amat deka parai. Deka parai dulu deka ambi sida iya dulu semengat empikap. Nya aja meh chara iya pama seduai nya deka jadi. Nya meh. Pemedis iya ku cherita kitai mensia tu pama jadi pama ka jadi enggau bansa sida anu darai nya. Iya nya kitai mega sama nemu darai nya tu nang sigi amat uchu aki Bujang Belang Puntul Iko nang sigi tuai Raja Jago. Nya meh. Ninga dari nya keran amat deka nganjung pemakai sereta deka meda ka ngabas empikap dia deh ngelingkung ka pena bejaku nagang tudeh inya. uhh Menyadi wai minta ampun aku bejaku enti ku aku menyadi. Enti ulih nuan anang berani kin diatu. Laban semua utai ku aki nuan sigi amat magang. Aki ajin ke diatu nang sigi amat nadai chara bukai. Nadai chara bukai ti deka nyerara seduai. Nya alai aki nuan enggau bebendar mesan ngasuh kami ngulu ke nuan. Aki nuan sigi nangi iya. Takut meh aki nuan enggai kajian tu mutus ati ngemedis ke nuan tauka munuh nuan. Ke diatu nadai siku orang ulih nyelara seduai nang sigi pemati aja nyelara seduai. Empikap belama laun dempu kitai dami kitai iya menyadi wai. Tang ku sida iya parai empikap nya ku kitai ambi kitai ukai parai. Nuan menyadi wai aku beterus terang nuan enda tau parai. Enti nuan parai dibunuh ajin seduai enda ulih jadi enda ulih begulai. Laban ajin ke diatu udah nemu nuan, udah mega meda nuan. Iya sigi enda nyagi dipeda aku enda nyagi seduai begulai seduai jadi. Nya alai aku mega nagang nuan menyadi wai. Enti enda menyadi didinga nuan nadai nuan ninga nadai mega orang ajar nuan. Laban utai tu inya nadai pengelama agi. Udah malam tu kembung meh bulan. Malam pegila kitai sampal ngambi menyadi nya. Ngambi wai nuan nya. Enda alah enggai ke kitai bisi penusah pulih penusah pama nuan betemu pama jin tetemu ke nuan malam tu. Dinga jaku aku menyadi. Nadai orang bukai didinga nuan ngajar nuan ti enda kami ti enda aku. Pia ku tudah ngelingkung. Sama bela bebendar mega sida iya nagang dari nya ke deka datai ke deka ngabas ka nganjung utai ngagai empikam. Sama bela nangi sida kaki Ajin takut ni kena takut. Pama dari nya parai dibunuh Ajin, ku cherita pengerindu seduai iya empikap sigi nadai guna agi sigi nadai reti. Sida iya mega deka lenyau dari nya. Aki Bujang Melang deka nadai uchuh agi. Nya medarai nya enda tau sekali-kali parai laban nadai pengelama agi. Malam pegila meh bulan kembung penuh. Bulan nang sigi amat kembung malam pegila. Nya alai ngelingkung enggau bebendar mega nagang tudai inya ngai ke sida iya bulih penusah bulih utai kena dikerindu utai kena dipinta ati. Au nemu aku menyadi kita irau ka aku. Tang aku minta enda lama. Enda aku lama nyedian legi. Kita mengau aku ngulu ka aku enti kita nangi enti kita takut ngai ke kitai tetemu ku aki ajin. Ukai mega aku enda nangi menyadi wai ukai aku enda takut. Tang enti aki ajin nemu penatai aku tu legi nadai ku enggau meh menyadi. Nadai utai bukai diarap ka aku. Semina aku ngarap ka aki ajin enda ngumbai enda enda madah ka aku ngayah ka uchu iya laban aku endang bama amat ka begulai enggau Empikam. Nadai sekali kali aku ka ngayah ka beduan iya. Ngambi kaki iya nemu meh menyadi wai pengamat aku pengamat ati aku. Tang enti iya munuh aku, ba amat amat ka nembu ka aku munuh aku. Nadai ku enggau meh menyadi. Sama bela parai meh tua wai aku empikam. Laban ke diatu enti kita nemu, enti kita ka nemu, tisik ke bisi ba tubuh empikam nya nang sigi ari aku nya ari tisik aku. Nya alai enti aku parai empikap deka parai, nyamai aku beterus terang ngambi kitai sama nemu. Sebedau Ajin deka munuh aku, iya enda tau enda tau enda muai dulu tisik ke bisi ba tubuh empikap. Laban semua utai nya digaga aku ari tulang ari darah aku empu magang. Kena aku ngemansutka tisik empikam. Ukai te sepeneka iya, enda iya sepeneka iya, peneka ati iya enti ka munuh aku. Iya enda tau enda berunding dua tiga kali enti iya deka ngemedis deka munuh aku dulu. Pia ku tudah dara inya nyaut. Sida tujuh nyaut mega tudah menyadi wai iya ngelingkung laban ngelingkung chukup bendar nagang dari nya deka ngagai wai iya empikam. Amat pedis mega aki Ajin deka nagang deka nyelara empikap enggau dari nya ku cherita. Dari nya mega. Nang dara jago ke chukup pintar baka aki iya Bujang Belang. Enti aki Ajin nya pintar madah kediri ka munuh sida ka ngalit ke menua sida iya mega enu kitai enu dara inya mega jauh pintar ari semua mensia semua orang. Enti aki Ajin mutus ati iya ba amat deka munuh inya, dia deh dara inya parai empika mega deka parai. Laban tisik ke bisi ba tubuh empikap ke diatu kitai sama bela nemu empikap bisi tisik. Tisik nya ke diatu endang sigi ari tulang ari tubuh sereta ari darah dara inya magang. Nya meh sebedau Ajin deka munuh dari nya iya enda tau enda berunding dua tiga kali. Iya enda tau enda muai dulu tisik ke bisi ba tubuh Empikam. Amat pintar indu nya. Ukai bebula pintar indu ke dikumbai orang indu dara baya iya nya uchu aki Bujang Belang Puntul Iku ke dikumbai orang indu endu dari nya. Nya meh udah ke ninga semua utai ku dari nya nya tadi dia di sida tujuh sama bela enda bemunyi. Ka penda nyaum sida iya nuju ngagai menua sida Empikap nuju ngagai menua sida Ke Ajin dulu. Laban dari nya ku iya enda tau enda ngabas enda tau enda iya betemu enggau wai iya Empikap dulu. Tang ke bendar-bendar iya. Darai nya tu enda betah empikap iya enggai jauh empikap. Ukai ketegal iya ka nganjung pemakai. Ukai ka mangat ngabas munyi ku iya. Ka betemu mih iya betemu lama udah enda betemu taja tadi iya udah betemu enggau empikap. Nya meh ti nitih ku ati darai nya. Iya amat ngai jauh ari Empikap laban iya nemu mega Aki Ajin udah nemu seduai ke begulai. Ti nitih mega ati dari nya Empikap sigi deka ditaban ke iya ngagai menua bukai endur bukai. Ngambika Aki Ajin tu enda ulih nemu, enda ulih meda, enda ulih tegiga ke Empikap. Nya utai ku ba runding tudah inya. Tang nadai ku enggau mega ku cherita aki Bujang Belang dulu agi enda nyagi dari nya ngereja pengawa ke baka nya. Laban lama laun sigi dempu kitai dambi kitai empikap ku aki Bujang Belang Puntul Iku. Iya enda nyagi dari nya ngereja pengawa ke baka nya enggai ke aki Ajin tu ngeransi ringat. Laban ko penemu aki Bujang Belang aki Ajin enda tau ringat enda tau ngeransi enggai ka darai nya pedis agi jamai Ajin. Aa nya meh tudah menyadi kitai empikap nya pulai ngagai empikap meh kitai lalu nemu empikap ku cherita nemu iya inya iya nya deh wai iya inya tu deka datai. Agi di Batu Abau dari nya ku cherita Empikap udah nemu, udah ninga, udah nemu pengawa sida iya di Batu Abau. Laban dari nya mega ari Batu Abau din penyauh iya ari Batu Abau ulih ngangau, ulih bejaku enggau Empikap. Aa nya meh ka penda. Nyu ngaga diri meh empikap. Ngaga diri ka tu ka nya mih ba sida aki eh ba sida ini Geringu. Laban iya ka betemu enda lama enggau wai iya darai nya. Ndai lapa nuan tu chok. Kami benung makai nuan tak kin kia ari tadi. Uji enggau kami makai sekali nuan pia. Nya baka ukui ka beranak pendiau nuan nya dipeda aku. Pia ku ini Geringu. Ari tadi ini Geringu berati ke ulah empikap tengai jenuh. Orang mai makai empikap madah kerimpu udah kenyang. Kenyang ba hari-hari empikap ku cherita.